Critical pa ang kondisyon kan sarong parauman pigtataga pasado alas 6 timbanggi ka Nobyembre 4 sa Purok 2 Barangay Anahaw, Labo, Camarines Norte. Binisto ang biktima na si Leon Sureta, 57 anyos kang Barangay Bamban, Sipokot, Camarines Sur. Mantang ang sospek iyo ang pinsan kaining si alias Rene, 51 anyos na saruman na parauma asing kabarangay kan biktima. Sigun sa PNP, padagos pang pigbubulong sa Camarines Norte Provincial Hospital ang biktima na nagsapo ning hirarom na lugad sa manlain-lain na parte kan hawak. So ang kwento naman itong suspect, siya daw ang unang sinuntok itong nataga niya. So gumanti daw siya, tapos naglabas ng itak itong biktima. So nagkagawan sila, kaya may sugat itong suspect natin, may sugat sa kamay. So nung nagagawan, doon na nangyari yung pananaga. So, pagkatapos niyang mataga itong biktima natin, tumakas na siya doon sa likod ng bahay dumaan. Antes ang insidente, nakipag-inuman subot ang biktima sa duwa kay ning pinsan. Hasta kan maubos ang pigiinom na alak, para mientras na uminali ang saro sa mapagiriba kan biktima. Dangan sa pagbalik kay ni, duguan na sinakandusay na ang biktima asin mayo na ang sospek. Pasado alas 6:41 ni aga kan Nobyembre 5, kaninian madakop sa ginibong hot pursuit operation kang otoridad sa Purok 1 Barangay Malasugi kan parehong banwaan. Pero po dito po sa ating mga kababayan na every Friday o Saturday wala silang pasok, linggo nagiinom po sila sa tabi ng kalsada, pinagbabawal po yan. Meron po tayo yung municipal and national ordinance, drinking in public. At saka po yung mga half naked, yung nakahubad sa kalsada, pinagbabawal po yan para maiwasan po natin ang gulo. Sa ngunya, nasa kustudiyan na kan Labo MPS ang sospek as inaatubang sa kasong frustrated murder. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, May Arango.